Nyob zoo dua na, muaj muaj kab mob corona ces peb niaj hnub nrhiav noj li no xwb os. Peb niaj hnub tuaj nrhiav noj raws kwj ha, raws hav zoov hav tsuag li no xwb na. Muaj muaj kab mob es tsis pem tab laj los tsis muaj khoom noj, tsis muaj dab tsi noj li na. Ces peb tuaj de kaus suab, lob phav xuv, lob lauj vag tej li no xwb na. Peb noj khoom tha ma xaj xwb, de kaus suab. Es Hmoob hlav kawg los? Hlav kawg no nkawd. Tsis mog, kuv coj lawv tuaj ces kuv tsis de ces tsis tau tiag ces kuv. Hlav tshaj plaws. Muab hlav cov zoo nkauj yom. Hlav tiag tiag ib tsob ko ne. Ub, nws poj qaib twb tsis niam pom. Ib tiag peb pab niam tub sib txeeb kaus suab sib ntaus pem hav kaus suab. Peb pab niam tub sib txeeb kaus suab pem hav kaus suab ces peb sib ntaus pem hav kaus suab. Nyob kuv tom no ces twb cab mib kuv tod. Ub, hlav hlav ntshe peb de hnub ib tav no. Mus txog tsis txog los yeej cab mib li. Ub, hlav kawg kiag. Ub, lawv peb li na. Ub, hlav kawg. Peb de phav xuv na ha. Ntag peb tseem lob lauj vag ntawd. Peb mus nram qhov kawg nkaus na. Peb de lauj vag nrad. Hlav tiag tiag li, ntxim ntxim qab os. Qab npawg, koj cov muaj muaj me nyuam ntses thiab os. Hlav tiag tiag li kaus suab. De tau tsis hnov sab yog hlav hlav no yom Hmoob yom. Yog tsis muaj mas nkees nkees. Tim koj niam muaj koj muab tsis tim koj. Kev de cov niag noj tsis laib. Tsis mas muaj ib co noj tsis laib os. Cov dawb dawb txhob txhob tsawv. Yus tsuas nrog yus tsis paub kaus suab. Tus ke no mas ruam tiag tiag, yeej tsis paub kaus. Tso koj de koj muaj ib tug nkoov hauv, koj tus muaj tsuj os. Tseem nyob, tseem nyob. Dab lais pom qaib. Saib, deb ib pliag lawm qhov ko yom, ib co mos zoo nkauj yom. Kev de kev cov phim ke. De nrad. Hlav hlav mas de tau tsis sab li os, thiab de tau yus tsis nkees li os. No pem ces hav kaus suab nkaus xwb ntawm no pem. Qhov dej nyob saud, qhov dej nyob saud, kaus suab nyob hauv, hlav kawg kiag. Hlav co ntsuab ntsuab ntxim ntxim qab no xwb. Peb nyob pem toj siab ces muaj muaj covid los nas ces peb tseem mus xawb tau ntses, tau me lauj vag, me kaus suab tej noj. Ho cov nyob hauv nroog ces Yeej de tsis tau dab tsi noj, tab laj kaw tag lawm ces mij thiab qe tuab ntws xwb na. Zaum no cov nyob hauv nroog los ho peb nyob pem toj siab no ces lam xawb tej no noj ib hnub dhau ib hnub xwb na. Lub caij no noj ntsuag thiab noj qwj thiab noj ntses, yuav pib mus lov ntsuag thiab. Tom qab tav lub caij peb los lov ntsuag, ces peb tseem yuav lov ntsuag tej thiab kauv suab. Qab yog koj tsis ua tej yuag yuag no, koj tsis nyiam noj los? Peb xawb kauv suab, qaib xawb kom huv huv mas. Nws pob qaib no, hu ke los pem no mas. Koj, tus no, ib tug pham no thiab. Nim no koj nrog nplog nyob koj yeej tawv tawv lawm. Yam qab yog tau ib tug niam laus ruam li qab. Puas yuav tsaug zog? Ub, kub dhau. Puas tas twb los los nag nej twb nres ib teg na. Qhov ko nyuag muaj siab. Tsis tau tuaj de, de kuj zoo tshaj plaws mog. Tsheb los tsis txawj, tom kaij. Ntau npaum li cas? Kuv xav pom ces saib kuv de ceev na. Tib hnab kua suab mos mos ntxim qab xwb, tib co tshiab tshiab haib haib qab yom. Qaib de cawv cawv, qaib tseem ntau tshaj tes Hmoob. Ib no, tsuas pab mas ib ib rau puv. De pem no kawg ces peb yuav rov qab mus pib nrad tuaj. Peb de nrad xwb. Peb kuj de tau ib leeg ib qho txaus noj thiab na. Tiam sis yog tseem muaj ces yeej de kom tag li. Puas hlav heev qaib? Neeg tsis tuaj hlav yog. Ua ib tug kaus pos ntawd. Nws peb tuaj kaus pos, kaus pos coj mus ua phav xuv. Ib tug, ib tug, nws hlav ib tug. Hlav kawg no. Thaum tias tsis hlav, tseem hlav kawg. Kaib xaib maj tab kas rau ke. Kev tes Hmoob dag twg? Qaib no, peb yeej tuaj de qhov qub tas li xwb na, qhov qub no thiaj li muaj kaum suab. Ces peb yeej tuaj de qhov qub tas li, thaj chaw qub tas li, tab sis yeej hlav npaum li. Pais, laj dej pais. Ub, sov luaj li. Pais tim no. Me dej ntws lug no nrad xwb, dej ntws lug txias txias thiaj muaj kaum suab na. Tsis muaj ntses kiag li thiab. Thaum ub cov dej no muaj muaj ntses os, tab sis zaum no tsis muaj. Dej ntws lug txias zias xwb, muaj muaj kaum suab kawg niag dej no. Kaum suab ces nyob saum no. Tsob no yog txiv ncuav pias cov me na. Txiv ncuav pias cov me. Ib co lawv tias noj laib thiab tab sis kuv tsis tau noj dua thiab. Txiv ncuav pias. Cov no cov me, muaj ib co loj dua cov no. Ntxim ncw kawg, yam no nyob raws kwj ha no thiab xwb. Ntxim ncw ncw no rau puag saum, ntsis puag saud. Ke ob no ntshe peb tsob txiv toj leeb tom liaj siav siav os. Peb tsob txiv toj leeb tom txi ncw ncw os, tej hnub peb mus de noj. Txi ncuav pias, txi ncw kawg. Xauj nram ntej koj puas hlav, tsis hlav ces peb mus lob lauj vag xwb. Xauj koj tsis muaj ces peb mus de lauj vag xwb. Ntshe nram koj neeg de de tsis muaj, muaj zaj peb de pem xwb. Lawv tej nras liaj xwb, de kaum suab lauj vag lawv tej nras liaj no. Qaib xawb kaum suab, qaib xawb heev tiag tiag, qaib xawb huv tiag tiag qaib os. Muaj ces muaj no nrad, no nrad tsis muaj ces peb mus de ib xwb. Peb mus de ib peb tsis pug nrad thiab mos. Tab sis twb tsis muaj. Dej ntws lug xwb, tus dej no yeej tsis qhuav, lub caij ntuj qhua los yeej tsis qhuav li, nws yeej ntws li no. Thawm niaj thawm xyoo tus dej no dej khoom qhuav na. Dej khoom qhuav no yeej tsis qhuav li. Kaum suab neeg de de tsis muaj qaib zaj nram no yom. Los tais Hmoob los peb de lauj vag kiag xwb. De cov ntsis taub no mus ua xu phav na. No peb los hlob mus ua xu phav, peb tsis de kaum suab. Nyuj tsis noj yom. De mus ua xu phav lawm, npaj no peb los hlob cov khoom mus ua xu phav xwb na, peb tsis de kaum suab. De kaum suab ntau tsis qab. Tshom txog lauj vag no, lauj vag ces nyob av no. Tshom no ces ib tug muab coj mus txhem xyaw kaum suab ua no ua phav xum noj. Ntawm no wb lob lauj vag na. Rub kiag los. Ua mos tas tas yom, qaib ke yom. Mos mos. Muaj lauj vag kawg, peb tshom lauj vag no. Tib tshom ces lauj kiag los. Rov qab nqa koj hnav. Tu tsis zoo au ces pais. Ub, au kiag mas qhov no na. Twb tseem coj mus txhem zoo koj na. Cov neb ruam luaj li nkawd. Tuaj lov zaum no, muaj muaj kab mob ces tuaj noj kaus xyoob kaus ntoo. Tuaj noj. Peb los mus tsev os, peb de kaus suab, peb lob lauj vag, peb haus li no xwb peb los mus tsev na. Lwm zaus peb mam tuaj de dua. Tsis muaj dab tsi noj ces yeej tuaj tas li li na. Es lwm zaus peb mam tuaj de dua, peb mus li peb plaub hnub peb rov qab tuaj ib lwm ces rov qab hlav npaum qub li na. Ces ib leeg lawv ib qho coj mus noj ob peb pluag thiab. Ces peb los mus tsev os. Tshav kub sab tiag tiag li. Los mus tsev na. Coj peb los de kaus suab li no xwb, los mus tsev mam sib ntsib dua.